Nitaga ngoro kwa Mheshimiwa Ensari Mache oyo koboria obochumbe Nyaribari Chache 2027 na uyo abantu banchire mono. Igento kiandetaga iga na mangana yobosoku sana na arorire asinga seti ya rero n'abachumbe mbarokuru Kisi County bari yete kibesa kya CDF obosoku obonene mono ujakira ono mochumbo obomachoge omwesimiwa Halifa omwechumbe Nyaribari masabo omwesimiwa Manduku omwesimiwa Zaheer Jhanda otoiro bosoku omaje nechingendo otoiro bosoku obonene sana teketa abantu ba minto mbatebi na kibesa kyangu kora mangana CDF kirosi kipara Nyaribari Chache omochumbo Nyaribari Chache igaga chenji kipara kya rosi tuna abachumbe bande kurumageka kikabe mustari ayo mega ali kurukone yenderi kurumate kali kipara ngiriweteka MTC arenge kuaga chwibeno aso mwesimiwa Steve ali kakoru MTC yu yaberege kulieru ngaki ntamba nga bana baito bakiro bakikosomeroro kibesa kiabege tuororo igo kirire pri ono ibeno tebugati MTC erite kikokora igeri omochumbe naro igo momiasisi okubita sarasi oyo konyunya soro sarege tomutu lakini ngakiera bana ko sale komutu akini okolega si MTC orosiri ororo ase miaka ebere yoka woni ga bana ba momiasisi ko bagasene ko somoro kwani ntu abanyaribari ngitwaliye no machera to kunya kulibuka omwesimiwa Zaheer Jhanda gwatoiro bosoku Mheshimiwa Zaheer Jhanda umetupatia aibu sana. Ile aibu umetupatia watu kama Wanyaribari Chache umetupatia aibu kubwa sana. Omochumbe Zaheer Jhanda. Kibesa kya CDF kwa kitume kirebobe. Unabona ki contract kiko kwa Nyaribari Chache bunebene iyo okunya kobekera kibesa ne girlfriend yako ete. Eko kororo. Kiko kigasi kiko kwa Nyaribari Chache na abantu bakora obisi yawe ya CDF okoba erinde kwa batena bakora kigasi kikuwa batena kibako kore ndi bakura ne kibesa kwacha gotosera. Nkobugati tole komanya ki girlfriend iki yakukasene kwa bakungwa babako girlfriend iki kana basanya abakukasene kwa wadi Nyaribari Chache ke gasene kuke gasene gusira pinani mituranda sipidi ikongote abana utaro uchibiya ewiki ya moto na 24 hours onye talibwa ngotikobe ngotitoro beka maandamano tosieke obisi ya CDF ya Nyaribari Chache buno obisi ya umachogero kolesiekire igo omwesimiwa Zaheer Jhanda soka Hadharani teba kibesi cyo Nyaribari asikikogena kibesi cyo kibara sikikogena Kipasa libuna bona abana baito babunge tene kibere kiko kikwera kisukuru ngo kire koiko kipasa likia kwenda ko cyasa abana baita ikire bakabona kitara bwato igo mo kibekete mebuko ya inoini igo mo kanyere kisukuru kiko koiko murangiri abangina murangiri abasaye ukiko basero ba mo cyane siringi 200 erinde ndobori kibesa kidasikira igo nate abane tangaza na 24 hours obisi ya CDF ya Nyaribari Chache ngo kiyere go shit mune yabo machoge siekire abachumba abandi moko tuobosoku integeta abantu aba machoge banyaribari masaba rugoro mosoka asobonge moboli omwesimiwa Manduku kibesa kya Nyaribari masaba rugoro ikire kibesa kya machoga ikire abasaye bonse byabangina mosoke mokora maandamano litukere tukutangaza maandamano akeka 24 hours unachikwereka ngutangaza na maandamano asago chake na anda maana Yesu kuika maandamano yako lekana oikonya bagwa kwa masasiba kwa bago itubaitu lakini ekene getoki ngaki abantu baito Nyaribari Chache banyolire ngento bagwente konyola abantu bamito ba machoke banyolire ngento bagwente konyola abantu bamito Nyaribari masaba banyolire ngento bagwente konyola igo intoko chikorigere limite bito bikoibo omwesimiwa Zaheer Jhanda nago tebi na soka Hadharani teba kibesa kya abantu Nyaribari Chache ngakikolete aichire MTC eri aibeno nero tokolera mono Usegota ketenga ki enga kiike na ando choko cha 2027 ndio kama MTC utachenga utatengeneza hiyo MTC kipara kia bekira se map kia kwenye kia kile ram cha Nyaribari Chache aichire igorie to begete mubuko echibesa gotara utiko toke no buga chibesa wesa njiko kokonya no nye tongi na berete myaka 10 na kete chibesa chi myaka 10 abantu kibate bete enough is enough omwesimiwa tongi gale kaboni no ena ya sie kire boniga abantu kujibali goteba na enough is enough abantu baminto Nyaribari asimu abeta abantu baminto be constituency chinde igongo batebi na tokatotene farm to boli kibesa kye constituency chikolete aikire chiba chetu ya CDF asiki kipasa ya asiki kibari yetu asiki igongo sabe serikali eso wana na mangana DCI achunguza abachumba abaiga nyuma tutaenda kusalia bintu CDF office yechika kya Nyaribari Chache mu machoge Nyaribari masaba rugo bakore baswaime abachumba aba arrested bairu kotin elinde bata kibesa kya Nyaribari Chache kibesa kya Nyaribari masaba kibesa kya boncha cha machoge asikire igona abikire point ya 100% ono Mheshimiwa Ensari Mache incoming MP Nyaribari Chache biyamono nyasati kabasa